Malɛ, cɛ kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɣän gat mɔɔrun ni Charles Kam. Cɛ ben kä yɛ nyɔk kɛ Monday walɛ. Kä quarter in diɔ̱kdiɛn, mi ruac kɛ bok Oath gan Israel. Kɛ juɔk ni tëë wä canɛ ruac kɛ tuk tëëkä Moses. Walɛ canɛ wä kä däär tëëkä Moses. Sorry, last week canɛ ruac kɛ the middle. Wä kɔn kä tuk runi ti 40 tin jɔak kä Moses. Tuk dee kɛ lat. Kɛ runi 40 kɛ nhiam, ɛ dapdɛ, ɛ wä kä jiɛndɛ gɔl Pɛro. Runi 40 tin kɔŋ tin rɛwdɛ, ɛ bar rɔɔdɛ gɔl Pɛro, kɛ ŋi̱i̱c ca wä ŋi̱i̱c ni jɛ Kuoth rol Midian. Gua cɛ wä kuɛn thi̱n kä cɛ wä tekɛ gaat kɛ da̱ŋ rɛw. Cɛ tekɛ runi 40. Runi 40 tin jɔakdiɛn, ɛ ciöt in ci Kuoth ɛ cɔl ni jɛ, kɛ ɣöö cɛ moc kɛ lat mi bɛ lat. Mäni jal in bi wä jal kɛ jɛ, dee dɔaar kɛnɛ gaat Israel kɛɛl. Kɛ kɛn runi 40 tin jɔakdiɛn ti kɔn thi̱n tɔ kä Moses, rɛy jal Moses kɛnɛ Kuoth kɛɛl. Gɔaa, memory text dan tëëkä Oath gan Israel, cio̱kä 5, bäth 1 kɛnɛ bäth 2, cɛ lar inɛ. Kä kɔrɛ cu Moses kɛnɛ Aaron wä kä Pɛro. Cukɛ wee i̱, ci Kuoth Nhial Kuoth ji̱ Israel wee i̱, anɛ kä wäk kɛ ɣöö bikɛ mi̱eth ti̱mä wä lat kɛ kui̱dä dɔɔr. Cu Pɛro wee i̱, ɛŋa ɛn Kuoth Nhial mi bä ruacdɛ liŋ a bä ji̱ Israel jakä wä? Ɣän kuecä mi cɔal i̱ Kuoth Nhial. Kä bä gul cak pen ni kɛn ji̱ Israel wä bä. Jɛn ruac in ci Pɛro lar nɔmɔ. Gɔaa, ce̱tkɛ mi la ŋäc kɔn, la wä kɔn kä Monday, but before we start our lesson, let's start with a word of prayer, shall we? Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Gua̱di̱n, luɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac Gua̱a̱ra. Kɛ ŋi̱i̱c in ŋi̱i̱c ni kɔ kɛ tëk Moses, kɛnɛ ta̱a̱k in tëk kɛ gaat Israel. Kɛ kui̱ gɔɔyädu Gua̱di̱n ɛn ɣöö ji̱n Kuoth mi ruɔm riet kɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛ lesson in wä Gua̱di̱n ci ɣɔdu lar Moses ɛn ɣöö ji̱n Kuoth Abraham, ji̱n Kuoth Isaac, kä ji̱n Kuoth Jacob. Mi lot ni ɣöö in ji̱ ram mi ci tëk mat ruac kɛ Abraham ci ram thi̱n, kä ci tëk mat ruac kɛ Jacob ci ram thi̱n, kä ci tëk mat ruac kɛ Isaac kä ci ram thi̱n, kä ci ben bä ɛn ɣöö bi tëk mat ruac bä bi ben nyɔk kɛ tim gaat Israel ɛn ɣöö ruac ɛ ci lat, cɛ cop gua̱thdɛ kä bi ɛ lat. Gua̱di̱ndä, ŋi̱i̱ni kɔ kɛ lesson mi ce̱tkɛ nɛmɛ Gua̱a̱ra. Kɛ ɣöö bakɔ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, kä bakɔ tekɛ liɛp pitkɛ kɛ tɛth lɔaac, Gua̱di̱n, kɛ luny Yecu jɔk. Kɛ ɣöö ce̱tnikɛ mëë lip gaat Israel ɣöö bakɛ ben luny kä Egypt, ɛn walɛ bä lip nɛy ben Yecu rɛwdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö bɛ duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal bɛ ben tany. Gua̱di̱n, muc nɛy kɛ liɛp pitkɛ mi ce̱tnikɛ kɛ ta̱a̱kɛ ci tekɛ gaat Israel. Kä muc nɛy kɛ ruɔ̱t kɛnɛ dhiel rɛy rikni tin ba nɛy face kɛn kɛ kɛn ni̱n tin jak ti̱ti̱. Ba ŋɔa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu kɛ ciöt Gatdu mi la Kuäärä. Amen. Gɔaa. Rough start. Dee lar i̱ tuk mi bɛc bɛc. Duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ tuɔk ɛ bɛc. Duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔ tuɔk ɛ bɛc i̱di? Ni kɔn kɛ lesson ni pan ɛ wäkɛ ni ɛ ɣöö Moses cɛ message cɛ lo̱k, kɛ cɛ jak cɛ lo̱k. Ci Kuoth kuɛɛr kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jɔɔc ni wä ci rɔɔdɛ luɔc piny kɛ luɔc piny mi di̱i̱t mi guic jɛ ni wä thilɛ luaŋ mi derɛ wä lat. To a point, ci luɔc ni rɔɔdɛ piny, cɛ rɔɔdɛ wä luɔc ɛ la buɔ̱m guic. Ɛnɔnɔ. Mɛn wi̱i̱ cɛ lɔc Kuɔth cɛ jakä jiɛk. But now, in the beginning, we can now say ɛn ɣöö Moses was somehow right. Kɛ ɣöö cɛ duɔ̱ɔ̱r kul nɛn ɛn ɣöö di̱tɛ kɛ jɛ. Kä cɛ cuɔ̱c bä, cɛ kul nɛn cɛ thil luäŋädɛ cɛ nɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Duŋdɛ ɣöö di̱t ni Kuoth wi̱i̱ kä ti diaal. Moses ca wee cäŋ ni mëë cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn bɛc wa kän min bi wä tuɔɔk kɛ ni̱n tin jɔak kän jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r riɛk cɛ rɔɔdɛ gul rɛp. Ɛnɔnɔ, ci ni kɛ mëë cɛ mar thi̱n ɛnɛ. Kɛ nhiam mi wä kɔn kä historical background of this lesson. We did mention ɛn ɣöö Moses tëkdɛ dee däk kä gua̱thni da̱ŋ diɔ̱k. Rundɛ 40 tëë nhiam. Ruɔ̱n ëë tuɔɔk ɛn näk gan kɛ jɛ kä Egypt. I̱ ci gua̱n jiäkni cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ bɛ tekɛ kään mi ba dap ɛn cɛ cu gär ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ nɛy gaat diaal ëë ca dap kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɔ ɛn ɣöö ba kɛ näk. Ci lɔc kua̱rɛ ji̱ Israel cu moc, lɔc kua̱rɛ ji̱ Egypt cɛ kɛ moc kɛ tiɛɛl. Mi lar kɛn ɣöö nɛy ti wek ɛmɛ rep ni namba riɛn rɔɔdiɛn lɔŋ nɔnɔ. Derɛ thiak ɛlɔŋ. Ɛn ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn mat kɛ ji̱ tɛ̈r kä dee kɔn juɔ̱ɔ̱r raar ɛ kɛn. So mi bi kɔn lat ɛn jɛn ɣöö banɛ dhɔlikiɛn tin bi kul wä pi̱i̱th ala ŋuɛ̈tni banɛ kɛ näk. But banɛ nyieekiɛn banɛ kɛ päl. Moses dap kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni cɛ tekɛ ŋäc kɛn ɣöö ŋu tuɔɔk. Ɛnɔnɔ, cɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ gaat diaal bɛ kɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. But ci Kuoth cɛ Moses cɛ riɛc kɛ ɣöö pɛl ni Kuoth ci pɛl ni gua̱n jiäkni. So cɛ gua̱n jiäkni cɛ riɛc, cɛ Moses cɛ jakä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tëk a ba wä pi̱i̱th ni jɛ ram min go̱o̱r ɣöö dee na kulɛ näk. Ɛnɔnɔ kɛ kɛn run ni jɛn ŋuan ti kɛ nhiam ca Moses ca ŋi̱eec. Ala wäth ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Egypt. La gat mi rial kɛ kɛ bä kɛn ɣöö derɛ gua̱a̱k kua̱r bä lɛn gua̱l kiɛ thiek kɛn kɛn kuäär ni ciaŋ ɛlɔ̱ŋ. But Moses lɔcdɛ tɛ rɛy ciɛ mani tɛ cɛ nɛn cuc ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn mëë ci tuɔɔk kä jɛ ɛn ɣöö cɛ go̱r ni ɣɔr ram kɛl, kä gaat mani. And then kɛn jɛ tɔ̱w kɛ guam bär kɛ secret sometime rɛy nɛy te slaves. La go̱o̱r an ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔd woc rɛy cuc kä kɛ dee rɔɔd dee nɛy te ko̱ŋ dee kɛ expose. Ɛnɔnɔ so ci Moses cɛ rɔɔd bar cɛ wä ro̱o̱l Midian. Ro̱o̱l Midian ɛ cɛ wä thi̱n, kɛ south, mostly dɔ̱ŋ dee kɔn cɔl cɛ rɔɔd bar kä Kush kɛ cɛ rɔɔd bar kä Sudan. Ɛnɔnɔ, mɛ cɛ cop thi̱n ɔ, cɛ wä kuɛn kɛ nyakuc nyamɛ car. Kä cɛ wä dap bä tɛ gat da̱ŋ rɛw. Gatdɛ ni Gershom kɛnɛ gatdɛ ni Eliezer. So, kɛ kɛn run ti jɛn ŋuan ti tɔ̱ la bä ca Kuoth Moses ca wä ŋi̱i̱cɛ Kuoth Nhial kɛ caŋ luɔc kä piny mi di̱i̱t mi ci rɔɔdɛ luɔc piny. Ɛn täämɛ ci ni̱n ti jiɛn ŋuan tin ca loc nɛy jɛ piny a Kuoth cikɛ thuɔ̱k. Go̱o̱rä bɛ ni̱n ti kɔ̱ŋ, bɛ run ti jiɛn ŋuan ti kɔ̱ŋ bɛ kɛ nyɔk kɛ tuk ɛn täämɛ. Alap nɛmɛ nyin tuk run ti jiɛn ŋuan. Ruɔ̱n ɛmɛ wa, kɛn Bible a gɔ̱r, but according to research nɛni ti lat kɛ jɛ. Wa dee raar ruɔ̱n, kuɔr kɛl, sorry, ki̱th kɛl tɛ kur ŋuan wi̱i̱ jiɛn dhieec BC, before Christ, ŋot ka̱n Yecu ka̱n na dap. So ruɔ̱n 1450. Ɛn jɛn ni jiɛn kɛ Moses, wäkɛ jɛ kä Pharaoh. Pharaoh ni ce̱tkɛ mëë cä lat kɛ lesson ni ci wäkɛ ni ɣöö Pharaoh is just a title, ciɛ cu ran. Ram mi ti wi̱i̱ kɔam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan ala Pharaoh, ɛ wut mi cɔal ɛ Thutmose. Thutmose 3. So, ɛn jɛ ram mi dɔ̱ŋ, wa mɔ nyin Pharaoh kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ nan. Tɛkɛ Thutmose the first, Thutmose the second, then Thutmose the third. So this is now the third. The third ɛmɛ wëë kuäärä la gat mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ci gua̱n ci li̱w, nyin gat ɛmɔ ci duɔth. So cua lath kuäärä la gat mi tɔt, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So nyɛ ram mi liŋ kɔn ruac jɛ jiäk gua̱a̱th mɛn ɣöö mi ci Moses mi ci kɛ cop nhiamdiɛn, kɛnɛ Aaron, cɛ ruac kɛ gari jiäk kɛn ɣöö Kuoth Nhial iɛ ŋa. Mi dee ruacdɛ bä liŋ. Riɛt ɛmɔ lar kɛ jɛn ɣöö i̱, mi lar kɛ ji̱n ŋa. Ciɛ kui̱ kä ɣöö i̱ go̱o̱r ni ɣöö bi raan i̱ bi ɛ ŋa̱c. Ɛ dhotdu kɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Cɛn te mi ji̱n wut mi bumbum. Kä yɛ te ram mi ci rɔɔdɛ, mi ci lɛ ben dhiɔt. Jiök ji̱ bi lɛlɛ nɔ bi duɔ̱ckɛ bi piɛm. And then dee jiök ji̱n ci ben ɛ ŋa. Ala bä gui̱c ji̱n ɣöö dhɔɔdi jɛ ciɛ ram mi dee ko̱r lua̱ŋ kä ciɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Ɛn jɛn thiec kɛ pɛr ɣöö gua̱a̱mɛ la bä ruac jɛ la ram mi dhɔɔd Kuoth Nhial. Ɛnɔnɔ. Ruac jɛ la ram mi dhɔɔd Kuoth Nhial. Lunɔ cɛ kui̱c ɛn ɣöö rɔ̱ŋ ram mi käm jɛ buɔ̱m mi yɛ ŋa. Kɛ jɛn gua̱a̱m mi ce̱tkɛ nɛ. So mi kuën kɔn, kɛ kui̱ time kɛ dɔ̱ŋ ci kɔn lɛ, ci Bible mi di̱i̱t ci kɔn bä kuɛn. Ɣöth gan Israel cio̱k 5, bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn wänä kä bäth kä 27. Cɛ summary mi gɔaa, cɛ ka̱m kɔn gua̱a̱mɛ. Min thiec kɔn ɛn ɣöö, mëë ci Moses kɛnɛ Aaron, mëë cikɛ cop nhiam Pharaoh. Ɛŋuni ti ci tuɔɔk. Tin ci tuɔɔk kɛ kɔr kä mëë cikɛ jɛ kɛ nhiam kä ŋuni. This is what we need to find out. Mëë ci tuɔɔk jɛ mɛn. And Pharaoh puɔ̱nydɛ mëë ci Aaron kɛnɛ Moses mëë cikɛ wä nhiamdɛ kä ca la̱t ruac in ci Kuoth Nhial a lar. Ɛnɔnɔ. Cɛ ruac in ci Kuoth Nhial a lar cɛ dhɔt cɛ lo̱k kɛ nhiam. So mëë ci na bi nhiam nɔmɔ cɛ gat i̱ jiök i̱ Moses yɛn ɛ Aaron yɛn cuɔrɛ na pen la̱t. Cuɔrɛ na pen lat. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛk a luaŋ mi bia wä ka̱m kɛ. Riet tɔ̱ liɛŋnɛ kɛ gɔaa. Ɛ jɛn ni mi ci wi̱i̱ kä study mi thuɔ̱k cɛ mi jiök ni gaat in ɣöö i̱. First of all, kɛ yɛn ŋa̱a̱ni ti cia rɔ̱dun kap nhial, you're acting cɛ mi kɛ yɛn kua̱r. Ti dee yɛn naath wä moc luaŋ. Ɛnɔnɔ. Mi lot ni ɣöö ki do understand and all the rest. Derɛ ben kä ram mi kuäär. But gua̱a̱th mɛn nɛy ti ti cikɛ thil luaŋ for a long time. Ca wee the first time yuɔth kɛ riet mi ce̱tkɛ nɛmɛ wä dɔ̱ŋ dee raan lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ min ca gɔ̱r kɛ tuk cä kɛ ɣɔaa. No, no, no. Now we're talking about the Sabbath. Nɛy ti ci jäny lät kɛ jɛ ŋua̱a̱ di̱t mɛ kɛɛliw, but ken kɛ mëë tekɛ luaŋ. Go̱r Moses jɛ kɛ go̱r Kuoth Nhial ɛn ɣöö dee nɛy ti ti dee kɛ lɛ wä tëëdi, dee kɛ lɛ wä lɔ̱ŋ. Dee kɛ lɛ luny, dee kɛ lɛ wä tëëdi, dee kɛ lɛ wä lɔ̱ŋ. But Pharaoh cɛ luaŋ ɛmɔ. Luaŋ in dee wä lɔ̱ŋ kɛ naath cɛ cɔl ɛ jɛ ni ɛ nyɔɔp, ɛ jɛ ni ɛ laziness. Naath ɛn tämɛ mɛ ca ku go̱r ni wä bikɛ ku pay lɔ̱ŋ ɛn tämɛ. Mi lot ni ɣöö cikɛ ku tuɔɔk kɛ kɛn kɛ nɛy te nyɔpni. A latdiɛn kua rep. Kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ tëëkɛ ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ wä lɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. So ɛn jɛn in ci tuɔɔk ɛnɔ. So ci Pharaoh cuɛ lat nath, cuɛ jakä bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ kɛ jakä duacä kɛ muɔɔr. Cuɛ kɛ cuc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Kɛ kɔr ti min ca thiec ɛ kɛn ɛn ɣöö dee kɛ wä moc kɛ lɛŋ, ɣöö dee kɛ wä moc ɛlɔ̱ŋ. First of all, gua̱th da̱ŋ rɛw ti dee joy at play guamɛ. Ɛ kuäär mi lo̱k ruac kua̱r ni Kuoth ɛ jɔc. Jɛn ni ci tuɔɔk. Kɛ kuäär mi pen nɛ kua̱r ni Kuoth pen ɛ kɛ lua̱ŋ. Why do I emphasize on these two? Ɛ ɣöö di? Gua̱a̱th ɛ benä mëë ti jɔc kɛ tëk gan Israel ɛ gua̱a̱mɛ ti, it also portray tɛ mi nyuɔth ɛ kɔn ɛ kɛn kɛ ni̱n ti bi ben. Ɛnɔnɔ. Ɛn ɣöö ba nɛ Kuoth Nhial bä ba kɛ cuc. Ɛ kuäär mi lo̱k Kuoth. Kä bɛ jɔɔc bä ɛn ɣöö bɛ nɛy ti la nɛ Kuoth Nhial bä bɛ kɛ pen ŋu, bɛ kɛ pen lua̱ŋ. Cä ni kɛ mɛ cɛ lät kä gaat Israel kɛ jɛn gua̱a̱ mi ce̱tkɛ nɛmɛ. This is also one thing that we need to understand and go. We can also see the deliverance. Luɔ̱ny kɛn gaat Israel rɛy yakädiɛn rɛy cuckädiɛn. Ɛn ɣöö ce̱tkɛ luɔ̱ny in ba ben luɔ̱ny ni nɛ Kuoth Nhial bä, ɛ Yecu kɛ lunydɛ mi jɔk, kɛ lunydɛ jɔk ɛ rɛwdɛ. Ɛnɔnɔ. This is also the amazing message in dee kɔn jɛ gua̱a̱mɛ. So min ci tuɔɔk in tämɛ. Ca naath ca kɛ cuc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Ɛ yɔw mi guur yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱rä kä Ɣöth gan Israel cio̱kä 5, tuɔɔk kä bäth in kɛliɛn, wä kä bäth kɛ 43. So ɛŋu ci tuɔɔk kɛ kɔrɛ? Min ci naath cuc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t, ca kɛ jiök ɛn ɣöö bia dun wä go̱r nyun, gua̱th in bia wä go̱r thi̱n, ala po bia lat in tekä nɛ wän ɛ wa ca double, ca rep ni kä rɛw. Cuɔ̱c kɛ kɛ, duac kɛ kɛ, ala bä ci riɛk rep ni rɔɔdɛ. Kä mëë nan Kuoth Nhial ɛ wa cɛ naath cɛ kɛ kam promise, ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ba ɛ ben luny. Kɛ ɣöö mëë ci Moses kɛnɛ Aaron ɛ lat, ɛ ɣöö di, mëë cikɛ jiɛɛn, mëë cikɛ ben. Ruac ɛ ci Kuoth Nhial ɛ nyuɔ̱th kä mëë nan ɣöö nyuuth ni tin. Cikɛ ben, cikɛ bä ruac kɛ di̱t Israel. Kä ci ji̱ Israel, di̱t Israel ci kɛn ɛ ŋäth näkä kɛɛl. Kɛ ɣöö mëë canɛ kuën nɛ kä lesson ɛ ci wä. Cikɛ Kuoth Nhial loc tɛ̈th lɔaac la bä cikɛ ŋäth kɛ tëë ca lat kɛ Moses ni ɣöö ci Kuoth Nhial a lar. But ŋäthdiɛn mɔ tämɛ ca ben ɣɔn, cɛ tekɛ test. Test ŋäthkädiɛn ɛ ɣöö mëë cikɛ lät kɛ tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn riet ŋa̱th in ca ŋäth ni jɛ kɛn ci nyin ŋa̱th in ca wä ŋäth ni jɛ kuäär, ci kuäär cɛ wä go̱o̱r ni wä bɛ rikiɛn bɛ kɛ rep. Kɛ dɔ̱ŋ ca kɛ duec ɛlɔ̱ŋ ni wän ni bɛc, and then ca duecdiɛn ca tuɔɔk ɛ bɛc. Ni ciaŋ la no̱ŋ kɛ nyun kä wä dɔ̱ŋ ba kulɛ bɛ lia̱a̱p kɛ mun kɛn. Ɛn täämɛ ca kɛ jiök wiaa go̱o̱r ɛ nyinkun ɛ yɛn kä ŋuɔ̱tdɛ bia nɛmbär la lät yɛn ɛ bia ɛ la̱t. Ca kɛ cuc ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ kɛ bɛc. Dee ci riɛk rep ni rɔɔdɛ. Kä mëë naan ci thiak ni ŋa̱a̱th ɛn ɣöö kɛ nɛy ti tëëdi, i̱ kɛ nɛy ti dee luny nikɛ. Ca kɔn jiök kä ja̱a̱ran kɛ Kuoth kɛɛl gua̱a̱mä, it's not just something very easy. It's painful sometimes. Ja̱a̱ran kɛ Kuoth kɛɛl. So mëë ci tuɔɔk ɛn ɣöö kɛn di̱t Israel. Di̱t Israel cukɛ jiɛɛn cikɛ wä kä Pharaoh. Pharaoh, kɔn cakɔ cuc. Ɛŋu ci nɛɛku jɛ la̱t? Kɔn täämɛ cuɔ̱c kɛ kɔ, kä dua̱c kɛ kɔ, kä jiök kɛ kɔ wiaa no̱o̱ŋ, wiaa nyun, wiaa go̱o̱r ni gua̱a̱m ci nɛy ɛ jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Riɛk ciɛ duun ɛ kuäär kɛ nɛy tin la la̱a̱t. Ci Pharaoh kɛ jiök ɛ jɛn ɣöö kɛ yɛn nyɔp, yɛn nɛy tin nyɔp ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn puɔ̱nykun kok yɛn ɛ ɣöö ɛ tɛkɛ Kuoth mi wiaa pal. Go̱o̱r yɛn ɣöö bia lɔ̱ɔ̱ŋ. Luni ɣöö ɛn jɛn rep kɛn latdun. Kɛ ɛn jɛn go̱o̱r bi latdun bɛ rɔ rep kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö yɛn ca nɛy ti ca la luaŋ kɛ yɛn lazy. Ɛnɔnɔ. So kɛ jɛn kui̱ mɛr kɛ nɔ. Cu naath cikɛ jiɛɛn kɛ jiäk lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ nhiam Pharaoh. Mi jiɛɛn kɛ nhiam Pharaoh cukɛ rom kɛ Aaron kɛnɛ Moses at the gate. Mɛ cikɛ rom kɛ jɛ tɔ̱ kɛ ɣöö bä kɛn rɛc. Ca riet ɛ pɛc pɛc ɛmɛ ca lar ɛ kɛn. Diɛw ni jɛ go̱o̱r kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä dee kɔn kuën, dee kɔn ɛ kuën. Jeremiah verse 20, chapter 5 verse 20. I think it is. Verse 21 rather, verse 21. Jɛ mɛn min ca lar ɛ kɛn. Tuɔ̱ŋ ni kä verse 20. Cɛ wä mi cikɛ jiɛn nhiam Pɛro, cukɛ rom kɛ Moses kɛnɛ Aaron. Tëë liɛpkɛ bendiɛn jɔk nhiam Pɛro. Cukɛ kɛ jiök i̱, bi Kuoth Nhial kamdan guic. Bɛ mɔ te thi̱n ɔ duk kɛ ɣöö ca kɔ yar nhiam Pɛro kɛnɛ kua̱r kɔaarɛ. Kä kɛ yɛn jakɛ kɛ kä nakä kɔ tɔ. Imagine this. Kɛ thok Liŋli̱thni tɛ lat mɛ bɛc bɛc mi cɛ lat ni jɛ. I mean, cɛ lat kɛ the same thing, but I like the language here more. Cɛ lar kä verse 21. Cɛ wä, they say to them, "May the Lord look upon you and judge you." Cɛ lar i̱ Kuoth guiy yɛ kä jɛ luk yɛ. "For you've made us odious in the Pharaoh's sight and the sight of his servant." Cia kɔ jakä cany kɛ. Kɛ jakɔ kä nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ nhiam Pɛro kɛnɛ la̱a̱tkɛ. Kɛ ɣöö cɛ to put a sword in their hand to kill us. Ala ɣöö ɛ te kukɛ ga̱r ɛ accuse ɛn ɣöö cia thɛp, cia la̱th tet kädiɛn kɛ ɣöö ba nɛy kulɛ näk kɛ jɛ. Imagine this. Ɛ kɛn ɛ jiɛɛn kɛ ga̱ri ɛn ɣöö ba ruac Kuɔth ba wä la̱t Pɛro kɛn. Cɛ ce̱tkɛ mi ca käp ni thɛp ɛ kɛn ca cu käp ŋa. Ca käm Pɛro kɛn kɛnɛ kɔaarkɛ ba nɛy kulɛ näk kɛ jɛ. Now let's imagine this. Ɛŋut kɛn kɔn kɛn judge, eh? Na cikɛ cuuc kɛ run te kur ŋuan tekɛ rɛy rikni. Ca kä jiök kɛn ɣöö ba yɛ bä ka̱m raar rɛy riknikun. But mɛ ca riet li̱i̱p kɛn kɛ tɛth lɔaac kä ca liŋ kɛn kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɔ. Ci rikiɛn wek mi rep kɛn rɔɔdiɛn kɛ rep mi di̱i̱t inan. Now do you see why they should say riet te ce̱tkɛ ti̱ti̱? Diɛw mɛ kɔn mi dee kɔn riet te ce̱tkɛ ti̱ti̱ lar cäŋ pay kɔn lat good news pan. Dee kɔn riet mi bɛc bɛc mi ce̱tkɛ ni mɛ lar ɛn ɣöö ɛŋu cia tet gua̱n tɛ̈r rɔ muec kɛ thɛp mi ben ɛ kulɛ näk kɛ jɛ mɔ. Kɛn Moses rɔɔdɛ pal piny. Moses kä chapter 22. Then Moses returned to the Lord and said, "O Lord, why have you brought harm to these people?" Ca Moses bɛl, ci Moses rɛ nyɔk kɛ jiɛɛn wee Kuoth nyɔk kɛ bel. Ɛn ɣöö Kuoth gua̱di̱n. Ɛŋu ci nɛy ti ti moc kɛ riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ? Ala bun te mɛ ca Kuoth no̱o̱ŋ riɛk ɔ. Why did you ever send me? Ɛŋu cuɛ jak kɛ jɛ mɔ? Ever since I came to Pharaoh to speak in your name, he has done harm to these people, and you have not delivered your people at all. Cɛ wä ni cäŋ ɛ cä ruac tok kɛ Pharaoh kɛ kui̱du. Cɛ wä cɛ naath cɛ kɛ moc kɛ rik ti ŋuan. Kä kini nɛɛku loc. Ba wä cop kɔn kɛ ni̱n ti ŋuan nhiam tɔ. But guey ni pal kɛ Moses. Sometime mi pal kɔn nhiam Kuoth kɛ dual kɛ we feel ɛn ɣöö dɔ̱ŋ Kuoth i̱ ram mi bɛc bɛc mi ŋɛɛny ɛlɔ̱ŋ. Mɛ dee na näk. Sometime canɛ jɛ dee la riet lɔaacdan tin la kui̱r kɛ kɔn. But Kuoth ɛ gua̱ndan mi ce̱tkɛ min mi tɛkɛ mi ci lo̱k kä guur. La wi̱i̱ nhiamdɛ biɛ pa̱a̱r mer kä gak bä kɛ jɛ kɛ kui̱ kä ɣöö ɛŋu kenɛ mi guic ji̱ derɛ la̱t kenɛ jɛ la̱t kɛ jɛ mɔ. 'Cause sometimes we do not understand the planning of God until cɛ la̱t kɔn ɛ jɛn. Till we can see the boldness of Moses. Nɛ mɛni ɛ pal ram ɛ gua̱n ŋäthkä. Mi ŋäc ɛ luäk bɛ kä Kuoth Nhial. Ŋäc ɛ puc ɛn ɣöö ti diaal ɛ tuɔɔk kä Pharaoh ci kɛn ɛ pär ɛ tuɔɔk baŋ. There is a way. Kä Kuoth Nhial mi dee Kuoth Nhial na luäk kɛ jɛ. That's why he was going straight. Kä bɛ Kuoth bɛ blame kɛ jɛ. But the answer kä chapter in di kɔŋ bɛ lɔcdan jakä tɛth. 'Cause sometimes if we don't ask mi ken kɔn Kuoth Nhial thiec, ci kɔn dee mɛl ŋa̱c. Ɛnɔnɔ ɛn ɣöö cɛr kɛ di carɛ kɛ ti te di di. Ɛnɔnɔ sometime la dini wä dee kɔn bɛl kɔ ken kɔn min cɛ rial kä ken kɔn ŋa̱c. Ɛnɔnɔ but ci Moses cɛ pal cɛ lɔcdɛ cɛ wuɔc raar. Ala la mi ruac ni jɛn kɛ gua̱n kɛ jɛn gua̱a̱ mi ce̱tkɛ ni mɔ. To a point te mɛ ruacɛ ala bä bɛl ɛ Kuoth bä. Ɛnɔ, ɛŋu cu mi ce̱tkɛ nɛmɛ lat? Ɛŋu keni naakun luny kɛ jɛ kɛ nyɛ ruac ɛ ci lar? Ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th mɛ tɛkɛ mɛ ca ka̱m kɔn, ca kɔn wulɛ jiɔk di ɛ. Moses ɛn tämɛ ci wi̱cdɛ pɛn jiath. Wi̱cdɛ jɛ pɛn jiath di ɛ. Te ci di̱l jɛn kɛ Pɛro mi lo̱k ruac Kuɔth. Ɛn tämɛ bɛ di̱l kɛ naath bä. Te guic rɔɔdiɛn ca kɛ mɛt rɛy ruac. Kɛ ɣöö naath ɛn ëë ca ŋäth kɛn mëë naan tämɛ ca ɣɔn. Kä jɔɔc ëë cɛ fail kɛn. Kɛ ɣöö mi ci cuɔ̱c rɔɔdɛ rep ca ŋa̱a̱th ëë tekä mëëdan ci rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn. Nɛmɛ ti̱mɛ kɔn riet mɛ ca lar ɛ Yecu. Ɛn ɣöö ni̱n ti a ben ɛ bi ni̱n tin jɔak bi ka ni̱n ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Inɛ ɣöö ci Kuoth cɛ kɛ jakä kä ti tɔt. Kɛ kui̱ kä ɣöö bɛ kulɛ te nɛy ti ba kän kɛ ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ kac jɔk kɛ jɛ. Sometime rɛy cuc kä we forget the promises that God makes. Ɛ Kuoth Nhial bo̱o̱th kɔn kä jɛ rɔm kɔn rɛy riet nikɛ. Amen.